Di-like, dipangan ya, dikomen, di-share, diblokir. Ngeot, ya, mereka macam ini ya. Oke. Dengan Andam Sarasah. Edit ya, Bang, ya. Andam Sarasah. Pautan hati. Uda tumbuang di denai. Uda kanduang, sayang. Uda kanduang, ulang liak, ulang liak. Uda. Uda kanduang. Uda kanduang di denai. Uda tumbuang sabuiknyo. Ndak ancak bunyi doh. Ada di sembarangan lah. Wah. Lah. Di aia tajun, Andam bagaduah, sampai dikutuak dek ulah cinda. Andam iyo ulah lamo, mausaho hati denai, kini tibo masonyo, janji dimulai. Marilah kito samo bajanji, janji sahiduik iyo samati. Cinto kito indak sio-sio, rindu lah lamo nan batangguangkan. Andam Sarasah, japuiklah bia tapau rindu di dado. Andam. Iyo, Sarasah. Patang Andam jalan-jalan ka Batang Aia manga tu. Jalan-jalan ka Batang Aia manga. Pai madu. Sampai dia laju. Pai madu. tajam. Iyo, sarasan. Alah lamo indak ka ribo. Iyo. Tinggi rumpuik pado ilalang. Iyo. Alah lamo bakcando iko. Kironyo adiak alah batambah gadang. Makan apo, sayang? Makan bakpao. Bakpao? Iyo. Jan lai, Diak. Baru dong. Bakpao itu seperti roti. Kita harus makan nasi. Karena makan nasi itu kita sehat. Empat sehat, lima sempurna. Iko makan nasi, kalau iko nyo. Eh, itu nasi kapatang makan di pada dia. Cacingan aja ya? Iya. Kalau makan nasi itu tu nasi baru. Iyo. Nah, nasi kapatang dimakan tu model ko jadi ya. Iyo. Iyo tu mah. Besok beli nasi baru besok. Oke. Oke. Ting.